Duar Amla arat atum pen adoi ahoi aputhak pherangke amei kepapon. Niphai 28 Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency kaparlo Jungthung mate Tumprup along kedo akaprek aso atum Karbi Anglong district kalidak ke pu ajok pen Duar Amla arat pen pherangke amei kepapon. Sonsi kedamtang Paipai niphai 25 arni isi Assamese portal channel along pen kapaklangpon hadak rat atum netum ke Karbi Anglong asor kali, Nagaon district asor pu kachipu thekpon longsi pini Duar Amla arat atum pen pherangke amei papon nangkoklo pusi pherangke athengno lamthe than pachinipon. Tangte kopi koson pensi hadak kedo arat atum pen Nagaon district pu kachipu ma manghumemelo. Lasi alanglitum pen ingsamjin thangnat chebohong chehuri avepin pen kedoponji aphansi Duar Amla arat pen choningripon. Lapen non aphrang kevangji arni penke government pen mate Karbi Anglong pen kerap kapajir ason an sitame kepaklemponji aphansi choningripon rinti. News report, 365 News India. Bang, alanglitum abang kachipu je dak ke Karbi Anglong pen ke netum thang scheme la longdepin pusi chipu. Kedamtang an ke alanglitum ration card pen chenglok, hemso, Awas aphrang PMAYG, Awas Plus, lahai pusitame ladak si ongnailo. Job card ta data hiri dak Karbi Anglong pensi pilo. Chinthong block pensi kipiponlo data. Lapen sang a-card ta lake Boithangso LAMPS under si dolo. Alangli abangke lapu la neli phir karjap, alangli ke Boksong LAMPS a-chairman lo. Lasi alanglitum ka hiri no Karbi Anglong ke jat avarsai longdelang pu kaningje abangke nelitum pen ningduk. Athe alam abangke lason henlo je alanglitum ladak pen nangkedodun pensi alanglitum hem rit pen chenglok kadokave itum Karbi Anglong pensi rapbomsi alangtum nangrengdunbom. Sitame pini arni abangke la langle pusitame Nagaon district alangtum chipu. Nagaon district alang ta langlo, Karbi Anglong langlo. Netum puram de. Lapen netum hapan hiri non lapuan ke Nagaon district ne pini netum kelangji akam ta ave. Lasi lapuan netum klem amde mati. Ha konat ne alangtum alongle netum klem amde. Athe ladak abangke Karbi Anglong vek pusi JJM sitame Jal Jeevan Mission sitame laso alang abangke pukoklo. Ladak van nangkoklo. Methang Karbi Anglong rat a-scheme kopilo kahingno alam ke. Itum local MAC abang lang kejun alang JJM scheme vanpilo. Rat si junlongpo, alanglitum junlongpo. Lake konat ne amonit le nangjun, kejun lo mati. Lapen thu, alanglitum Karbi Anglong along pen ke thang avarsai longlepinlang pu kaningje abangke lata ningduk lelo ako. Athe alanglitum la Tumprup along, la LP school arei along amatsi alanglitum mondir do. Halaso mondir sitame local MAC akai Purba Chandra Taro si 5 lakh scheme duri pisi laso mondir para kiki. Te alanglitum konat pensi ante ajang thang avarsai longlelang pu alangtum ningje. Lalo. Lasi nanglitum abang lahai pusitame, nanglitum la pherangke pen ansose kapachiniji aphansi neli pen chonipon. Pini nanglitum aphan, la pherangke bitung aphan nelitum nangchophan nangkok abang lason henlo. Je kedamtang ladak la Tengalangso, Tumprup lapen Chungthung ahavar along. Je dak local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM aphan je go back pu alangtum kehang kasarlang pen alangtum abang laso abangke klemkledet ni apono. Alanglitum abang kabat hadam abangke alanglitum abangke la abangke Nagaon district pu alangtum non anta chipubom. Neli alangtum aphan kipudamji lason alamthe lason henlo. Alanglitum kagos potro avepin, adui ahoi chininepin pensi alanglitum abangke Nagaon district pusi non anta alangtum abangke alam achupet kebom lapen alangtum abang chitinbom. Lasi neli pudamji alanglitum abangke proman potro avepin pensi alanglitum abangke la hiria kehang kasarlang abangke alanglitum abangke neli ahin pen ke condemn lo. Athe ilitum Bharat swadhin longlok pen aphi ilitum 1951 pen pusitame ilitum Karbi Anglong la handbook lo, la Karbi Anglong along halaso Survey of India ahut nangkipi a-handbook lo la, lake klardak pensi dak ketok dolo arong anta lapen ansose dothulang, je peklardak si thanai je 1975 Assam notification along pusitame June achiklo, 24 June 1975, halaso ahut pusitame ladak la Duar Amla kadokave 36 revenue village abangke Karbi Anglong si vanjaplo. Lapen hadak alum ta lahai tok tok daklo, lahenlo, lake Duar Amla moja pu laso. Lasi alanglitum abang lahai kejong pon tap kejong pon phru abangke klemkle dani apotlo. Athe alanglitum Karbi Anglong si ke angkang si dokok pote Karbi Anglong alam si ningje nangji apotlo. Lasi nelitum pini nangtum aphan nangchophan nangkok abang lason henlo. Je labangke la aphrang hiri labangke forest gate lo, forest check gate lo. Ladak ilitum dan ahima lo. Kopi pusi nelitum pini kehang nangkok ma jail kedamtang arni. Je Karbi Anglong pen JJM, Jal Jeevan Mission a-scheme aphuthak dak bonai la hiri semar pon bomlo. Laso ilitum semar pon pusitame lang a-pipe bang ponlo. Lang pipe pon hu bang pon bomlo, je ladak abangke klem longle pusi alanglitum abang pulo. Lake totally Nagaon district pusi. Lasi kosonsi dak Nagaon district ji mati. Lake ilitum kadokave ilitum ahen buk penjat pen dak ketok dak si dokok. Lasi ahima ladak kali lang non itum kedo dak la ahima kali. Ahima ahu la tini ali ali nang aphrang si dolang. Ilitum office non pu aphrang dolo ba ilitum kada office si dolang. Hala-an si dolang. Jungthung kadokave angton sob nangtum Google along le search sami, Google along sami sob map kedo-ang lo. Lasi alanglitum la Nagaon district pu abang kechipu abangke ington nangpo, neli pen chunri dam abangke. Lasi pini abangke nelitum la Duar Amla arat angbong pen nelitum pini nangtum aphan pherangke atum aphan nangchophan nangkok abangke laso alamthe aphuthak si nangchophanlo. Lasi alanglitum abang la hiri aphrang la 1951 lapen 1975 aningkan pusitame alanglitum aphan je chiklo ruini angbong pulo, jongsi Karbi Anglong dodunde pulo tangte nangtum ruini angbong pen nangtum ta mane pini alo sitame je dodunde pu alo sitame ba nangdodun pu alo sitame nangtum nangpidun nangji pulo. Te 1951 ta pipe. Mane jongsi dodunde ba dodunji pu sitame laso aphuthak pen mane tokjir pen pidunlo pu tangte la ta chokji. Tebon sitame halaso sitame alangtum tokjir ra pipe, ako te chingki chingvai ta ave. Lapen 1975 ahut sitame puthot ako hangthulo, halaso ahut pusitame pithulo je komat mama kedodun laso arong la Duar Amla la 36 revenue village along. Laso arong apot vang ahut vang ta hanglo, tebon sitame alanglitum abangke nangdodun kliplo. Lasi lason dak thaksi la non MLA ahomosti kethak. MLA ahomosti kethak ilitum Amri ahomosti along sitame ilitum kachinghon-ai local MAC mate Karbi Anglong Autonomous along EM, alanglitum Guwahati along dunsi Election Commission of Chief Election Officer Delhi pensi vanglo, lasi hala Hongkordev Kolakshetro along haladak si alanglitum aphan hangdunlo, lapen hadak ilitum local MAC sitame hiri pudunlo je lake dak la Jungthung, Tumprop, Tengralangso lapen Kamarpha lapen Boithlangso, mas hiri hadak panchayat sabso lut pu jalo. Just tame hala ta totally lake Karbi Anglong lo. Lasi halaso sitame nelitum, dak ilitum abangke Karbi Anglong arat mate Duar Amla arat abangke, Duar Amla arat abangke halaso itum pidunlo. Je jongsi nanglitum jong hiri dori pu tangte lake nelitum ke lake nangkroikre, je labangke nelitum Amri LA pen, Amri MLA homosti lo. Lasi Hojai kali pu tuni pulo. Lasi ladak abang alanglitum non chipu bomlang Nagaon pu. Nagaon ta kalilo non abangke. Hojai district lo lake. Homosti ta Hojai lo MLA ke. Lasi alanglitum abangke chinine pin pensi lahai lake soita pe soiphru abangke nelitum Duar Amla arat atum abangke ta mane chiklo dun dektelo. Athe labangke Duar Amla kalangvek mati. Lasi lason dak thaksi ladak abang LA ta sitame Amri LA lo, 112. Amri MLA lo, MLA homosti lo la Duar Amla ke. Lasi district abangke West Karbi Anglong lo. Lapen ladak abangke lake amoja abangke Duar Amla lo. Lasi dak abangke kecheng lo Duar Amla, 1 nong Duar Amla lo dak abangke. Lasi la a-gate la dak Tenglangso si ladak halaso portal news, Assamese portal news along keklang. Laso ajoine pensi pini nangtum aphan kachopha abang lahenlo. Lasi ansi la portal news kapeklang, Assamese hiri a-news. Hala kapeklang a-news pusa, amonit abang pusitame, a-reporter pusitame, jongsi alangli chinilorji pulo tangte, nangpachetong, sob nelitum along kadokave documents do-et, nelitum peklang-etji. Lasi komatne jongsi dak, non ladak angkang arlo, ladak Tumprop along, komatne jongsi chini ingtungduk pulo tangte, vang-ingo, nelitum la itum local MAC along damlo, a-handbook pen chenglok, a-map se map, kadokave sob nangpeklang lap. Lasi kagos ave, alangtum chi-otdong ave, alo ipak ave neli kopusi alanglitum ladak ke Nagaon district pu hailo. Lapen ansi la news along, Kehang kasarlang ret atum abangke already Karbi Anglong voters arat saide. Lasi alangtum aphan choningrilo je jongsi